Дыууынӕвдӕмӕй дыууынӕстӕм октябрмӕ горӕт Дзӕуджыхъӕуы уагъд цыд фарастӕм нӕрадон ӕппӕтдунеон Иры Стыр Ныхасы уанел. Хайад дзы райстой 700 делегатӕй фылдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы алы регионтӕй, афтӕ ма фӕсарӕнты ирон диаспораты минӕвӕрттӕ. Уанелы хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр. Дыууӕ боны дӕргъы делегаттӕ президиум уӕнгтимӕ иумӕ скъуыддзаг кодтой ахӕм фарстытӕ, куыд Координацион советы уӕнгты ногӕй равзарын, Стыр Ныхасӕн ног сӕргълӕууӕг снысан кӕнын, афтӕ ма сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъд раттын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ иуыл ахсджиагдӕр фарст уыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинмӕ фыстӕг бадзырд арвитын. Мадзал байгом ис Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгатмӕ Хуссар Иры гимнты айзӕлдӕй. Ӕрбацӕуӕг адӕмӕн рарфӕ кодта Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕрдар Битарты Вячеслав. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, ацы уанелы алы делегаты раныхас дӕр кӕй уыдзӕн ирон ӕвзагыл, уый. Ӕрдзырдта, цы мадзӕлттӕ хъӕуы уадзын ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй бахъахъхъӕд ӕрцӕуой ирон ӕвзаг мӕнӕ фыдӕлты рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ, мӕ уыцы хъуыддаг ӕмдыхӕй ӕмзондӕй аразын кӕй хъӕуы, уый. Гом ӕрцыди фыццаг алайнаг гимнази дӕр. Афтӕ рауади мӕ нӕхимӕ, нӕ Ирыстоны, нӕ республикӕйы ирон скъола нӕ уыди. Мӕ байгом кодтам уыцы скъола, кӕцыйы ӕртӕккӕ фыццаг къласмӕ бацыдысты дыууиссӕдз сывӕллоны. Ис дзы ахӕмтӕ дӕр, ӕхсӕвыгон уым чи вӕййы, уыдон. Ӕмӕ афтид ирон ӕвзаг нӕ цӕуынц, фӕлӕ цӕудзысты англисаг ӕвзаг дӕр, хъуамӕ хорз зоной уырыссаг ӕвзаг дӕр. Йӕ зӕрды кӕмӕн зӕгъа, уыдон иннӕ ӕвзӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ сыл дарддӕр дӕр архайд цӕмӕй цӕуа уыцы скъолайы, ӕмӕ сӕ цӕмӕй хъуыстгонд лӕгтӕ рауайа Ирыстоны, ахӕм скъола скӕнын хъӕуы уыцы скъолайы. Дарддӕр дӕр цӕмӕй иннӕ аз дӕр та ног сывӕллӕттӕ бацӕуа, уырдӕм йӕ архайдзысты. Дих кӕй кӕнӕм динтӕм гӕсгӕ, йӕ уыл дӕр ӕцӕгӕн ныхас ӕрцӕудзӕни. Хъуамӕ уый ма уа, ирон адӕм иу хъуамӕ уӕм. Ӕмӕ нӕ иу та баиу хъуамӕ кӕна, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ам хистӕртӕ бауынаффӕ кӕн, срӕцӕн, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, не гъдау. Уый тыххӕй мӕн йе гъдау иу у, цыфӕнды дин куы райсӕм, уӕддӕр. Стыр ӕххуыс уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ӕгъдауыл куыст куы цӕуа стыр ныхасӕн, йӕ уӕд. Иумӕ, ӕз дӕр, нӕ хицауад дӕр иууылдӕр, Анатолиимӕ дӕр ныхас кодтам, Хуссары дӕр, уый дӕр, уымӕ дӕр ахӕм зонди, зонд стӕм, ӕмӕ иумӕ бакусӕм йӕ уыцы хъуыддаг. Ис нӕм бирӕ ӕндӕр уӕззау хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕ ма сӕфой, фӕлӕ хъуыстгондой ӕппӕт зӕххы къорийыл дӕр уый фӕд, уый фӕд, уый кусӕн бынӕттӕ нӕй фӕстаг рӕстӕджы, уый зонын. Мӕнӕ ам дӕр иумӕ бацархайын хъӕуы, цӕмӕй куысты бынӕттӕ фылдӕр кӕной, ууыл. Нӕ фыдӕлтӕ 243 азы размӕ равзӕрстой иунӕг рӕстфӕндаг, куы баиу сты Уӕрӕсейы бӕстимӕ, уӕд. Ӕмӕ уый раст кӕй уыди, ууыл нӕ истори амоны, цал хатты фервӕзын кодтой нӕ уырыссаг ӕфсымӕртӕ, нӕ Уӕрӕсе, нӕ Ирыстон, Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр. Йӕ раныхас фӕстӕ дзырды бар радтой Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Ӕлборты Иванӕн. Уый фыццаг ӕрдзырдта Стыр Ныхасы бакӕнгӕ куыстыл. Уый фӕстӕ йӕ раныхасы банысан кодта, сӕ куысты стыр ахсджиаг кӕй у хъомыладон куыст, фӕсивӕды хсӕн кӕй хъӕуы парахат кӕнын монон культурӕ, афтӕ ма ирон фарнмӕ ӕгъдау бахъахъхъӕнын. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕйраг хӕстыл нымайы, фыццаг, ирон адӕмы удварны хӕзнаты рапарахат кӕнын, ирон культурон-историон хӕдбындурдзинад бахъахъхъӕнын, национ сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕ фӕсивӕдмӕ гуырын кӕнын ӕмӕ патриотон хъомылад. Истори ӕмӕ ирон ӕхсӕнады нырыккон уавӕры тыххӕй раст информаци парахат кӕнын, истори ӕмӕ культурӕйы цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕнын, национ историон традицитӕ пропагандӕ кӕныны архайдыл. Иудадзыг адӕмы экологион культурӕ бӕрзонддӕр кӕнын, экологион ахуырад цӕрджыты ӕппӕт къӕпхӕнты райдайын, ӕрдзон алыварс чъизи кӕныны ныхмӕ тох кӕнын, алфамбылай ӕрдзимӕ ӕнӕуынон цӕстӕй кӕсын фесафын, сыгъдӕг цӕрд, сыгъдӕг ӕрдз, ӕнӕниз адӕм, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыды пропагандӕ кӕнын. Нӕ бӕстӕйы цӕрӕг адӕмтимӕ хӕларӕй цӕрын, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарын. фӕсивӕды ветерантӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон иугӕндтимӕ, дины организацитимӕ ӕмгуыстад кӕнын. Сӕ историон райгуырӕн бӕстӕмӕ раздӕхынмӕ чи тырны, уыдонӕн ӕххуыс кӕнын, ӕппӕт сыхаг адӕмтӕ хӕларӕй цӕрын, ӕппӕт сыхаг адӕмтимӕ хӕларӕй цӕрын ӕмӕ ӕмгуыстад кӕнын, цавӕр адӕмыхаттӕй сты ӕмӕ цы дины ӕууӕндынц, уыимӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Уый фӕстӕ ныхасы рацыд Кучиты Руслан, кӕцы райдианы банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнады сӕвзӕрд ахӕм хъуыдытӕ, цы пайда у стыр ныхас адӕмӕн, кӕд ӕмӕ иу уанелӕй иннӕмӕ ницы ивындзинад цӕуы, мӕ цы уынаффӕтӕ рахаст ӕрцӕуынц, уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ хӕстгонд нӕ цӕуынц. Абоны уавӕры, абоны царды куыд хъӕуы мӕнӕ ацы змӕлд, афтӕ никуы хъуыди раздӕр. Никуы хъуыди. Уый тыххӕй ма мӕнӕ цы дӕсӕмӕссӕдз азы рацыди, хистӕртӕ йӕ зонынц, Уыцы рӕстӕг махӕн ирон адӕмӕн цы стыр зиантӕ ӕрхаста, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ адӕмтӕн не рхаста. Фӕлӕ нын ацы рӕстӕг аивта махӕн нӕ ӕхсӕнадон, фыдӕлтыккон ӕхсӕнадон зондахаст. Мӕнӕ махӕн хорз уа, мӕ сыхбӕстӕн, мӕ мыггагӕн хорз уа, мӕ адӕмӕн хорз уа, уый раивтам мӕнӕн хорз уа. Мах иууылдӕр стӕм хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, чи сӕ цы диныл хӕцы, чи цы куыд кувы Хуыцаумӕ, уый та йӕхи бар уадзӕм алкӕмӕн дӕр. Ӕмӕ уӕд афтӕ растдӕр уыдзӕн. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ хъуыды кодтой, ӕмӕ хойы тыххӕй Ирыстоны зӕххыл дины сӕрыл быцӕутӕ ӕмӕ тохтӕ никуы уыди нӕ фыдӕлтӕ. Абон дӕр ӕй хъуамӕ уыцы зондыл сӕвӕрӕм. Мах Иры Стыр Ныхасы уыцы зондыл фидарӕй хӕцӕм. Мах стӕм Ахӕм ӕхсӕнад Ирыстоны Иры дзыллӕйы ӕрбатымбыл кӕнын йӕ хӕсыл чи нымайы. Ирон ӕгъдауы бындурыл арӕзтой нӕ фыдӕлтӕ сӕ цард, уый у нӕ зондахаст. Нӕ зондахастӕн йӕ бындур. Ӕмӕ абон фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Зонут ӕй, ӕргом ныхасы къӕм нӕй, бирӕ хистӕртӕ абон кӕстӕртӕн дӕнцӕгӕн нӕ бӕззынц. Ам ахӕмтӕ нӕй, ам Иры хуыздӕртӕ бадынц. Фӕлӕ кӕй фӕкӕсӕм, уӕд иуӕй-иутӕ кӕстӕртӕй ӕгъдау фӕдомынц, сӕхӕдӕг та ӕгъдаухалджытӕ вӕййынц. Махӕнтӕм кӕстӕртӕ никуы хъусынц. Ӕгъдау чи дома, ӕгъдауыл чи дзура, уый хъуамӕ йӕхӕдӕг ӕгъдауӕвдисӕг уа фыццаджыдӕр, йӕ фыдӕлты фарнхӕссӕг, ме мод байхъусдзысты. Афтӕ чи фӕзӕгъы хистӕртӕй, нӕ фӕсивӕд фесӕфтысты, зӕгъгӕ, мӕ сыл сӕ къух ауигъынц. Ӕз уыдонимӕ никуы сразы. Ис нӕм ӕвзӕртӕ, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Ис нӕм ӕвзӕртӕ, ис нӕм наркомантӕ, расыггӕнджытӕ, алыхуызӕттӕ дӕр нӕм и, давджытӕ, къӕрныхтӕ, стигъджытӕ. Уый алы, алы адӕммӕ дӕр и, ӕнӕ уымӕй нӕ вӕййы. Фӕлӕ нӕм ис тынг хорз, рӕсугъд фӕсивӕд, зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд, зондджын, курдиатджын. Нӕ хӕс у уыцы фӕсивӕды раст фӕндагыл сӕвӕрын. Раст фӕндагыл саразын, сӕ фидӕн рӕсугъд куыд уа, сӕ фидӕн мӕнӕ абон цы взӕрдзинӕдтыл дзурын, уыдоны, уыдонӕй хайджын куыннӕ уа, фӕлӕ хорз ӕгъдау, хорз зондыл хӕцӕг куыд уой. Чингуытыл чи кусы, мӕнӕ ахуыргӕнӕн чингуытыл, уыдоны хсӕн махӕй дӕр куы уаид, мах специалисттӕ дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хорз уаид, уый тыххӕй ма бирӕ чингуытӕй адӕм хъаст кӕнынц. Раст не сты, раст, раст дзы фыст нӕй, рӕдыдтытӕ дзы и, зӕгъгӕ. Афӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы арӕх дзурӕм нӕ аланты бындурыл. Нӕ алантӕ аланты фӕдонтӕ стӕм. Нӕ сыхӕгтӕ нын нӕ аланты истори давынц, ныхилынц ӕм. Мӕ уыдон раст хъуыдытӕ сты, семӕ разы дӕн. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нын нӕхӕдӕг уыдоны фӕдонтӕн куы бӕззӕм, уӕд нын нӕ истори дӕр ничи адавдзӕн. Стӕм августы ам Дзӕуджыхъӕуы чидӕртӕ чындзӕхсӕвтӕ куы фӕаразынц ӕмӕ куывдтӕ куы саразынц, уӕд мӕм уый тынг, тынг стыр худинаг кӕсы. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уыцы адӕм не мбарынц, уыцы бон цы нысан кӕны ӕгас Ирыстонӕн дӕр ӕмӕ нӕ адӕмӕн ӕмткӕй райсгӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах ӕркӕсдзыстӕм Стыр Ныхасы уыцы хъуыддӕгтӕм. Уыцы бонмӕ дӕр, стӕй ӕртыккӕгӕм сентябры та, зонут ӕй, цы бон уый, уыцы, уыцы бонмӕ дӕр кӕсдзыстӕм. Мӕнмӕ мӕ зӕрды ис мӕнӕ парламенты раз курдиат, парламентмӕ курдиат бадӕттын, цӕмӕй нын радтой закъонхӕссӕн фадат. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ координацион советы уӕнгты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы. 110 уыдысты, абон дӕр сты, зонут, ӕвӕццӕгӕн. Райсом ӕвзардзыстӕм ног советы уӕнгты ӕмӕ райсом мӕнмӕ гӕсгӕ фагыл банымайӕн ис ӕвдайӕ 80 уӕнгмӕ. Ис комитеттӕ не змӕлды, сты 14. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ 14 ӕрдӕм 14 фӕндагыл цӕуӕм, 14 цыдӕр хорз хъуыддаджы нӕ размӕ ӕвӕрӕм, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абоны уавӕры ӕгӕр бирӕ сты. Уыйбӕрц абон куыд стӕм, уыцы уавӕры нӕ аххӕсдзыстӕм уыцы уыйбӕрц куыстыл. Ӕмӕ уал куы райдаиккам, уыдонӕн уыдон зынгӕг фӕкъаддӕр кӕниккам, авд-аст комитет сӕ скӕндзыстӕм, сусӕгӕй хъӕлӕс кӕныны хабӕртты. Мӕ уыдон ирон ӕгъдауӕн никуы уыдысты. Уымӕ афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ паддзахадон куысты нӕ хъӕуынц, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ махӕн нӕ ирон ныхасы, нӕ ирон ӕхсӕнады мидӕг уыцы хъуыддӕгтӕ никуы уыдысты. Никуы уыди ирон адӕммӕ ныхасмӕ ӕрбацу мӕ дӕ цӕсгом сыхг афтӕмӕй ныхас кӕнын. Никуы дӕр уыди мӕнӕ исты, исты хъуыддагыл, исты уынаффӕйыл дзурӕм ӕмӕ уынаффӕ хӕссӕм, ӕмӕ дӕхи бамбӕхс ӕмӕ фӕскъулӕй радзур, ӕз мӕнӕ хойы ныхмӕ дӕн, кӕнӕ та уый ныхмӕ дӕ дӕн. Ӕргомӕй та йӕ зӕгъын, дӕ бон куы нӕ уа, уӕд. Уый лӕгдзинад нӕу. Хуссар Ирыстоны делегацийы номӕй ныхасы рацыд Гаглойты Роберт. Уый фыццаджыдӕр бахатыд президиумы уӕнгтӕм Мӕкучиты Русланмӕ, цӕмӕй дыууӕ министрӕсӕм азы радон уанел ӕнӕмӕнгӕй дӕр уагъд ӕрцӕуа Хуссар Ирыстоны, райдианы куыд бадзырдтой, афтӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дыууын фарастӕм октябры горӕт Дзӕуджыхъӕуы гуырдзиаг ансамбль Эрисиони хъавыд радон концерт ауадзынмӕ. Мӕ уыцы хъуыддаг стыр нӕразыдзинад кӕй сывзӕрын кодта Ирыстоны хуссар хайы цӕрджытӕм. Нӕй гӕнӕн мӕ хосы хъуыддӕгтӕ афтӕ ӕнцонӕй арӕзт цӕуой гуырдзырдыгӕй. Ам мӕнӕн если это инициатива, частная инициатива. Как частная? Здесь есть глава республики, мӕнӕ Уастырджи ӕмбал, кӕдӕмдӕр ауадзы. Глава республики, есть правительство, есть, наконец, парламент. Но чидӕр кӕмдӕр концерт исгӕмӕ радта уӕртӕ Назраны кӕнӕ ноджы ӕндӕр кӕмдӕрты. Фӕлӕ зӕгъӕджы хъӕуы, чи зоны, раст нӕ дӕн. Зонут куыд цӕуы? Зонут куыд цӕуы? Хуссар Ирыстон куы фӕхониккой Ингушетия искӕцы ансамбль, мӕм куы концерттӕ кӕнид. Уый мӕнӕ цалынмӕ нӕ зон рӕстӕг хъомысо. Мӕ мӕнӕ хосы хъуыддагӕн дӕр афтӕ гӕнӕн нӕй. Мӕн ардӕм куы цыдысты Стамозы, мӕнӕ сӕ афтӕ зӕгъӕм, се фсад. Уӕдӕ уый зонут мӕ сӕ дворы спортой разы концерт сарӕзтой. Рамисимӕ Сухишвили. Афтӕ уыди. Нывтӕ дӕр ис. Мӕ мах алцыдӕр ферох кӕнын кодтам. Ссӕдзӕм азты се хъуыддӕгтӕ арӕзтой, уый дӕр ферох кодтам. Мӕ ма ноджы ныстӕм азы, ӕдӕр ма куы ферох кӕнӕм, уӕд сахам, сахам адӕмы хаттыстӕм. Тырсыгоммӕ адӕмы куы нӕ бауагътой, уӕд нӕм дыккаг боны ис ахӕм нӕхи кусджытӕй дӕр ма нӕхи змӕлды архайджытӕ дӕр, кӕцытӕ ӕвсы ныхасы рӕстӕджы мӕ уыдысты. Мӕ мӕ фӕзырдтой, мӕ бафарстой, мӕ, дам, гуырдзырдыгӕй дӕр кӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй, дам, бацӕуой сӕ хъӕутӕм, дам, чтобы, говорит, справить религиозные варианты, связанные с праздником каким-то, да? Мӕ, дам, куыд хъуыды кӕнут, сымах ахӕм ӕхсӕв дам, басӕрдыстут. Мӕнӕ сымах тырсы, гомы куыд ацыдыстут, сымах дӕр афтӕ. Адӕймаг йӕ фыдӕлты зӕхмӕ басӕрынмӕ хъавыди, мӕнӕ бауагътут. Мӕ бӕхтӕ бӕхтӕ нӕ бауагътон, мӕнӕ нӕдӕр бауагътон, мӕнӕ нӕдӕр бауагътон. Уый фӕстӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы националон фарсытӕ скъуыддзаг кӕныны фӕдыл министр Цуциты Аслан куыд загъта, афтӕмӕй концерт уагъд нал ӕрцӕудзӕн. Туркаг ирӕтты номӕй ӕппӕт делегаттӕн раарфӕ кодта Хъуысаты Садриддин. Ӕмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн радзырдта Турчы цӕрӕг ирон адӕмы тыххӕй, цы куыст кӕнынц ирондзинад бахъахъхъӕныныл ӕмӕ сын цы бастдзинӕдтӕ ис ӕндӕр бӕстӕты ирӕттимӕ. Мах нӕ хъаруйы ардыгӕй нӕ фыдӕлты бӕстӕ исӕм. Мацран куы нӕ уа, уӕд уыцран ницы кӕнын бафӕраздзыстӕм, бирӕ дӕр не стӕм, чи зӕгъы, дыууиссӕдз мин стӕм, уый дӕр ма бӕрӕг нӕу. Ӕнӕ ӕртӕ-цыппар азӕй мӕ Соикси Абайты Васойы номыл институтимӕ иумӕ кусӕм. Уыдон Туркмӕ ӕрбацыдысты Анкарайы, Истанбулы, Йозгаты ирон хъӕуты фӕзылдысты, ирон адӕм-иу фӕдзырдысты, фӕдзырдтой ӕмӕ нӕ культурӕйы цытӕ баззади, цы хуызӕн цард нын уыдон иууыл видеотӕм, дисктӕм айстой ӕмӕ чиныг скӕнинаг сты, дисктӕ, видеотӕ скӕнинаг сты ӕмӕ нӕ фендзыстут. Ӕмӕ уыдонӕн иу хатт дӕр ма арфӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ уыдонӕй бирӕ истытӕ сахуыр стӕм мах. Беслӕны алы аз дӕр нӕ рох кӕнӕм, ацы хатт дӕр ӕй, ацы аз дӕр ӕй нӕ ферох кодтам, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕхдӕр иу хъуыддаг бакодтам, ӕмӕ ирон, сыгъдӕг ирон адӕм кӕм цӕры, Туркы ӕртӕ хъӕумӕ баззади Карабаджак, Йозгатчагӕй Стамбулмӕ 12 сахат иу горӕт ис, уым ӕртӕ хъӕуы ис. Пойразлы, Карабаджак, Боялыхъ. Ӕмӕ ацы ӕртӕ хъӕуы 502 000 бӕлас ныссагътам уыцы сывӕллӕтты номыл. Мӕ чи фехъуыста ацы ран Ирыстоны Дзӕуджыхъӕуы портал зӕгъгӕ иу лӕппутӕ ис нӕ кӕстӕртӕ. Диссаг лӕппутӕ сты, мӕ ӕрхъуыды кодтой, цы дам мах та цы бакӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ ӕрхъуыды кодтой, мӕ уӕлӕ цыппӕтӕй Туркмӕ ӕрбацыдысты, иумӕ фӕндаг фӕцыдысты. Не ппӕтӕн дӕр машинӕйӕ иу сахат цӕуын зын кӕсдзӕни ӕндӕр, фӕлӕ уыдон иумӕ уӕлӕ цыппӕтӕй Туркмӕ фӕцыдысты. Мӕ иу суадон скодтой уым, мах кӕцы бӕлӕстӕ кӕм ныссагътам, уыцы ран. Мӕ суадон ахӕм диссаг йед скодтой, астӕуӕй суадон ис, йӕ алфӕмбылай та ӕфсӕйнаг, ӕмӕ дӕ къух дарын нӕ фӕразыс уыцы донмӕ, астӕуӕй цы дон и, уымӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы сывӕллӕтты дойныйӕ амардысты. Загътам нӕ паддзахы хицауадӕн, мӕ хорз хъуыды у, махмӕ кӕд исты хауы, уӕд нын цы хъӕуы, уый бакӕндзыстӕм, уыцы ӕххуысы зӕгъгӕ загъта. Ӕмӕ ГМУ университет ӕмӕ СОГУ университетимӕ, сӕ ректортимӕ, йӕ хӕдивӕгтимӕ бадзырдта, протокол скодта. Ныр Туркы закъонтӕн дӕр ӕркӕсинаг стӕм, кӕд ацы хъуыддаг кӕнын бафӕразӕм, уӕд ӕнхъӕлдӕн нӕ сывӕллӕтты тыххӕн иу цалдӕр хуызонӕй хорз уыдзӕни. Цил уый уыдоныл банымайон. Нӕ сывӕллӕттӕ ам бакӕсдзысты дзӕбӕх университетты факультетмӕ, куы ацӕуой, уӕд дзӕбӕх куыстытӕ сараздзысты, куыстмӕ бацӕудзысты, кусдзысты. Фондз азы ацы ран уыдысты ӕмӕ рацу-бацу кӕндзысты, ирон ӕвзаг сахуыр уыдзысты, чи нӕ зоны, уыдон, уырыссаг ӕвзаг сахуыр уыдзысты, сӕ фыдӕлты бӕстӕм баст уыдзысты. Уыдоны чи фена, йӕ мад, йӕ фыд, йӕ хӕстӕг ӕвгъӕс, фӕлӕ ма ды уым дӕ рацӕуӕн, зӕгъ, ардӕм рацу-бацу кӕндзӕни, ӕмӕ уый дӕр иу бастдзинад уыдзӕни. Ирыстоны алы хатт дзӕбӕх хабартӕ нӕ вӕййы, фыдбылызтӕ дӕр, хӕстӕ дӕр махмӕ бирӕ вӕййы. Ингушы хӕст куы уыди, уӕд мах ӕхсӕнад Алан Туркы цӕрӕг ирӕттӕ ацы ран уыдыстӕм. Гуырдзыйы хӕст куы уыди, уӕд дӕр ацы ран уыдыстӕм. Беслӕны фыдбылыз куы уыди, уӕд дӕр ацы ран уыдыстӕм. Ӕмӕ уыцы ӕвзӕр бонты, фыдбылыз бонты нӕ цӕсгом ӕндӕр фарсмӕ нӕ аивтам. Мӕ бон уӕ цӕсгоммӕ кӕсын фӕразын. Диаспорӕ мах ӕмӕ мах хуызӕн чи ис Сирийӕ, ӕндӕр уыдон диаспорӕйы нымайын хъӕуы. Ӕмӕ диаспорӕйы цӕрын тынг зын у. Чи нӕ цӕры, уый ӕмбарын нӕ бафӕраздзӕни, куыд уын ӕй бамбарын кӕнон, сидзӕр уӕвыны хуызӕн у диаспорӕйы цӕрын. Ӕмӕ афтӕ зӕгъын, сымах уыцы бӕрзондмӕ рӕсугъд хохтӕм алы бон кӕсут, мах та бирӕ азты фӕхъахъхъӕнӕм иу цалдӕр бон уыцы хохтӕм кӕсыны тыххӕн. Сымах ацы уынгты алы бон рацу-бацу кӕнут ӕмӕ асфальт хӕлд у, зӕгъгӕ, хъаст кӕнут, мах та бирӕ азты фӕхъахъхъӕнӕм уыцы уынгты иу цалдӕр бон рацу-бацу кӕнӕм. Ӕмӕ мах ма рох кӕнут, ацы ран цӕрут, фӕлӕ ма рох кӕнут, хицау нын лӕуут. Мах проблемтӕ ӕндӕр фӕсарӕнтӕй, ӕндӕр ӕвзагӕй, ӕндӕр иу адӕймаг не рбацӕудзӕн ӕмӕ не сраст кӕнинаг у. Уӕларвӕй дӕр ничи ӕрцӕуинаг у мах тыхстыты тыххӕн, мах проблемты тыххӕн. Адон мӕхӕдӕг мах иууыл иумӕ сраст кӕнинаг стӕм. Ӕмӕ хъуамӕ иудзинады тыххӕн архайӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм, йӕ фӕстӕ дзурыны фӕстӕ ӕрдӕбон куыд загъта, афтӕ йӕ цӕсгомӕй зӕгъӕм, ӕмӕ хъаст кӕныны бӕсты иууыл иумӕ архайӕм, ӕмӕ уӕ хъуыддаг рӕстмӕ цӕудзӕни, Хуыцау дӕр нын ӕххуыс кӕндзӕни, уый зоны. Ис Ирыстоны экономик, ӕндӕр ӕвзаг, ӕгъдау, уӕд дунейы проблемтӕ кӕмӕн фӕци, ахӕм паддзах нӕй, ӕз ууыл не ууӕндын. Ӕмӕ ӕз уымӕй уыйас йед нӕ кӕнын, ӕз гыццыл ӕндӕрхуызон хъуыды кӕнын. Мах алантӕ 3 000 азӕй фылдӕр ацы зӕххы къорийы уӕлӕ стӕм. Бирӕ зындзинӕдтӕ федтам, бирӕ хӕстытӕ федтам, ничи нын ницы кӕнын бафӕрста. Ныр абон дыууӕ паддзах нын ис Цӕгатӕй, Хуссарӕй. Нырма ӕвзаг нын ис, нырма ӕгъдау зонӕм, нырма архайӕм. Адон ницы сты, не взӕгтӕ нын кӕй нӕ бакодта, уыдон нӕхӕдӕг нӕхицӕн ма бакӕнӕм. Хъуамӕ иуӕм, кӕрӕдзийыл ууӕндӕм. Уанелы раныхасгӕнджыты фылдӕр хай бахастой фӕндон, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕримӕ фылдӕр куыст цӕуа, уымӕн ӕмӕ уыдон сты нӕ фидӕны цардаразджытӕ. Дзырдӕуыд ма демографийы проблемӕтыл, хистӕр кары адӕмы гъдауыл. Хорз хистӕрӕй фӕцӕуы фарн, ӕмӕ фӕсивӕдӕн хъуамӕ уа цӕвиттон кӕмӕй исой. Ирон ӕвзаг сӕ фӕзӕгъы, йӕ дзурӕм уырыссагау. Мӕнӕ йӕ райдыдтам иронау дзурын. Фӕлӕ алчидӕр, алы бинонтӕ дӕр йӕ хӕдзарӕй куы нӕ райдайой, мӕ йӕ хӕдзары йӕ кӕстӕртимӕ иронау куы нӕ дзура, ӕртӕккӕ ам бирӕтӕ ис, стӕй ӕнӕуи дӕр алчи сӕтгӕ дӕр ыл бакӕндзысты. Ӕртӕккӕ бадзурут уӕ кӕстӕртӕм хӕтӕлтӕй, мӕ семӕ дзурдзыстут уырыссагау. Уыдон дӕр сымахимӕ афтӕ. Изӕрӕй ӕрбацӕуынц, ӕмӕ изӕры дӕр нӕ сӕм дзурӕм, семӕ нӕ ныхас кӕнӕм. Уыцы телефон, уыцы хӕтӕлтӕ афтӕ ныппырынц ӕмӕ хъазынц ӕмӕ кӕрӕдзийы нӕ уынынц. Цалынмӕ уыцы хабӕрттӕ исӕм, уӕдмӕ уыдон ӕрбацыди дӕ сывӕллон, сывӕрынӕй кӕ, сбадынӕй кӕ, мӕ йемӕ аныхӕстӕ кӕ, дӕ фыд куыд уыди, дӕ фыдӕлты фыдӕлтӕ куыд уыдысты, таурӕгътӕ йын ракӕн. Уыцы хабӕрттӕ цалынмӕ скӕнӕм, уӕдмӕ дзы ницы рауайдзӕн. Мӕнӕ саратӕ чи сты, саратӕ? Мӕнӕ арӕх кӕм нӕ уыдон. Уыдон мах кӕстӕртӕй байстам, нӕ? Ӕмӕ дзы мах бадӕм, уыдон та ӕддейы уарынмӕ, хурмӕ мӕ сӕ уырдӕм нӕ уадзӕм. Цӕуын ӕз скӕнӕм, цӕмӕй дзы ерыстӕ кӕной. Цӕуын ӕз скӕнӕм, мӕ цӕуын ӕвдисӕм. Мӕнӕ ацы сыхы ахӕм хабар, ахӕм кӕстӕртӕй, мӕнӕ ам афтӕ рамбылдта, мӕнӕ ам ахӕм хабар и. Цӕуын равдисӕм, уӕй чи кӕны, мӕнӕ уыцы ӕвзӕр хабӕрттӕ уыдон. Цӕуын сӕ дзурӕм уыдон. Цалынмӕ уыдон райдайӕм кӕнын, уӕдмӕ мах кӕрӕдзийӕн кӕнӕм гӕды ныхӕстӕ. Нозты бын фестӕм. Чындзӕхсӕвтӕм ма баксут. Молодежь. Зиантӕм, зиантӕм, сылгоймӕгтӕм фылдӕр фӕхӕссынц водкӕ. Зын зӕрдиагӕй зӕгъын, сылгоймӕгтӕм водкӕ фылдӕр фӕхӕссынц. Ма афтӕ хӕлиудзыхӕй баззайы. Зианты дӕр гӕды ныхӕстӕ кӕнӕм. Зианӕй кӕд ӕппӕлинаг нӕу, уӕд ӕй сисӕм Хуыцауы цъупмӕ. Стӕй гыццылӕй хъуыды кӕнын рацыдысты иу лӕгтӕм-иу афтӕ ныппырх кодтой къабӕзты, цоты дӕр, ды йӕ разы цӕуынӕуттӕ, ды кӕд ӕмӕ йын дон дӕттӕн хъуыдис, уӕд та. Дӕнцӕг нӕ сыхӕгтӕй ма хӕссӕм. Кӕстӕрты раз дӕр ӕй ма дзурӕм. Уыдон мах разӕй никуы уыдысты, стӕй махӕй лӕгдӕр дӕр никуы уыдысты. Мосы дӕнцӕг ныууадзӕм. Демографи нӕ куыст ницы хуызы нӕй, уыдон дыууӕ иумӕ куы нӕ уой, кӕстӕр адӕмӕн куыст куы нӕ уа, мӕхӕрдыгӕй лизгӕ куы кӕной, уӕд чи сай демографийы? Уыдоныл мах абон куы нӕ схӕцӕм, мӕ сӕ куы нӕ ӕрбаиу кӕнӕм, уӕд кӕсӕвидени нӕ демографи чи кӕс ӕрхӕссини? Абон, ӕвӕццӕгӕн, сусӕгдзинад нӕу, алчидӕр кӕй архайы Кавказы иннӕрдӕм скӕной сӕмӕ Уӕрӕсе фесафой. Ме райдыдтой сафын махӕй. Фыццаг уавӕртӕ Цӕцӕнӕй, Мӕхъӕлӕй, ныр та мах нӕ фарнджинад чи у, нын сафынц. Кӕрӕдзи не мбарӕм. Кӕмдӕриддӕр сты мӕн кӕд ӕрцыдысты бирӕ диаспоратӕй, уӕд ӕй иу зӕгъӕд, что ӕнгомдзинад йӕ бон сси скӕнын сегасӕн дӕр. Нӕй уый. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр ныхасы, сфӕнды ныхас куы фембӕлды, мӕ хъуыддаг, уӕд ын алчидӕр нымайы ӕрмӕстдӕр йӕ пайда. Мӕн не гъдау кӕд нӕ нымайыс, кӕд ын йӕ форм нӕ нымайыс, уӕд афтид пайда кӕдӕм фӕсӕвджынӕ? Ӕгъдау сӕгъдауджи уӕд акӕсут ма алырдӕм, мӕ недтӕмӕ ничи уыны. Фӕндӕгты ласӕвӕн куы нӕ уали, трубатӕджы ныссагътой алы рӕтты. Мӕджы ӕхсатымбыл кӕнынц мӕ кӕдӕм куыд цӕуы, уымӕн ницы нӕ зонынц. Ам сӕгъдауджинад. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕрӕдзи рымбарӕм, мӕ кӕрӕдзи хохӕм куыддӕр ӕрбамбырдӕм нӕ хистӕртимӕ. Мӕнӕ нӕ хистӕрмӕ куыд байхъуыстон, нӕ республикӕ хистӕрмӕ, раст куы зӕгъон, уӕд ыл куыддӕр фӕгуырысхо дӕн, хай неужели ахӕм ныхӕстӕ кӕны? Нозт ирон адӕммӕ йӕхи раздӕхта. Нозт уӕдмӕ мах цы хъӕуы? Махмӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ ӕрбалӕууӕм, ӕрбамбырдӕм, мӕнӕ бон куыд у, мӕнӕ бон та бирӕ у. Афтӕ ахӕссӕм размӕ, мӕ нӕ кӕстӕрты сӕ сӕр растырдӕм скӕнӕм. Кӕстӕр куы зона, там йӕ бон у бакусын дӕр, мӕ йӕ бинонты сфӕразын дӕр йӕ бон бауаджени схӕссынцыл, уӕд уый никуыдӕм насӕви. Кӕд нӕ бон у. Уӕд бирӕ жургӕ ма кӕнӕм, фӕлӕ аразын райдайӕм. Ӕз зон никӕмӕн намонын, фӕлӕ съездӕй съездмӕ адджындӕр, ӕхсызгондӕр ныхӕстӕ фӕкӕнӕм кӕрӕдзийӕн. Мӕ аразгӕ та ницы не скӕнӕм. Акӕсут-ма, фыццаг стӕм съездӕй, ӕвдӕм съездӕй исчи ма джисамы сӕ фылдӕр нал дӕр сӕвынч. Уымӕн ӕмӕ ӕрсу фӕныхӕстӕ кадджын ӕппындӕр стемосы ма фен. Уӕлдай хъусдард здӕхтой ирон чызджыты хъомылады хъуыддагмӕ, цӕмӕй ирон сылгоймаджы фарнмӕ кад ма цӕуа сӕфт не хсӕнады. Чызджы хъомылад у нацийы хъомылад. Цард сылгоймаг дӕтты. Сывӕллоны дӕр сӕйрагдӕр мад хъомыл кӕны. Абон чызджытӕн цы моралон ӕмӕ культурон ӕмвӕзадыл сты, ахӕм ӕмвӕзадыл уыдзысты райсом ирон адӕм, куыд наци, афтӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй сывӕллон хъомылад сӕйрагдӕр исы бинонты хсӕн. Бинонты цардӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм куы нӕ уа, уӕд уый ӕдзӕллагдзинады нысан у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ахӕм мадӕлтӕ нӕ Ирыстоны, сӕ сывӕллӕттӕм фаг хъус чи нӕ дары. Ис ахӕм мадӕлтӕ, кӕцытӕ нын фӕзӕгъынц, мӕ чызг мӕм нӕ хъусы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мадӕн уый кӕй аххос у, уый мадӕн йӕхи аххос у. Йӕ рӕстӕджы йӕ чызджы сӕр ирон ӕгъдау нӕ бавӕрдта. Ахӕм чызджытӕ цӕуынц скъуыдтӕ хӕлӕфты ӕмӕ ӕрдӕггом буарӕй. Ноджы диссаг та уый вӕййы, ӕмӕ ирон кафт кӕнынмӕ куы рацӕуынц, афтӕмӕй. Уыдонмӕ гӕсгӕйӕ нӕхимӕ райстам ахӕм хӕстӕ. Циндзинады, зианы стъолтыл сылгоймӕгтӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн карз нозт ӕвӕрд куыннӕуал уа, Ӕрдӕггом буарӕй чызгӕн ирон кафты бар куыннӕ уа. Нӕ зиантӕн сылгоймӕгтӕ хъуамӕ цӕуой сылгоймагӕн куыд ӕмбӕлы, ахӕм дарӕсы. Мах цы куыст кӕнӕм ӕртӕккӕ, уый хъуамӕ алы сылгоймаг дӕр кӕна, алы мад дӕр кӕна. Ӕмӕ уӕд фендзыстӕм, нӕ куыст размӕ кӕй цӕуы, уый. Ӕртӕккӕ нын тынг зын у. Нӕ фӕсивӕд сты тынг хорз, курдиатджын. Хистӕр амонӕг сын куы уа, уӕд мах хистӕрты та сын хъуамӕ уӕм хорз дӕнцӕг. Мӕнмӕ куыд Ирыстоны Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты сӕргълӕууӕг тынг фӕнды, цӕмӕй ирон диаспорӕтӕ кӕмдӕриддӕр сты, уыцы сылгоймӕгты комитеттимӕ ӕмгуыст куыд кӕнӕм ӕмӕ не хсӕн бастдзинад куыд уа. Делегаттӕ се ппӕт дӕр канд бакӕнгӕ куысты тыххӕй нӕ дзырдтой, фӕлӕ алчидӕр йӕхи хъуыдытӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ бахаста Стыр Ныхасы дарддӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг архайдмӕ. Ирон адӕммӕ рагзаманы Стыр Ныхас чи у, уымӕ хауди стыр бартӕ. Хауди сӕм ӕхсӕнадон цардӕн уынаффӕ кӕныны бартӕ, хауди сӕм тӕрхон кӕныны бартӕ, уый тӕрхоны уынаффӕтӕ ххӕст кӕныны бартӕ ӕмӕ сӕм афтӕ дарддӕр бирӕ бартӕ хауди. Ныры ныхасмӕ ма хауы ӕрмӕстдӕр иунӕг бар, мӕнӕ ирон ӕгъдӕуттыл дзурын. Ирон ӕгъдауӕн йӕ бындур у ирон дин. Ирон лӕг-иу цыфӕнды хъуыддаг кӕнынмӕ дӕр куы бавнӕлдта, уӕд-иу фыццагдӕр скуывта Стыр Хуыцаумӕ. Стӕй та-иу скуывта йӕ хъуыддаг, кӕцы дуагмӕ хауы, уымӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ цард дӕр цыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ растдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Фӕлӕ абоны бон цард афтӕ у, ӕмӕ цасфӕнды куы кувӕм, уӕддӕр нӕ цард йӕхӕдӕг йӕхи гъдауӕй нӕ фӕфылдӕр уыдзӕни. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ирон адӕм, ироны ӕхсӕнадон цыдӕриддӕр и змӕлдтӕ ӕмӕ къордтӕ, уыдон иууылдӕр иумӕ куы бацархайӕм, ӕмӕ абон куыд загътой нӕ хицауад, фӕрсӕй-фӕрстӕм куы рбалӕууӕм ӕмӕ иумӕ куы архайӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бирӕ цыдӕртӕ бантысдзӕни. Адӕймаг ӕрмӕст уырыссаг ӕвзаг куы зона, уӕд ӕй куыстмӕ кӕдӕмфӕнды дӕр райсдзысты. Ӕрмӕст ирон ӕвзаг куы зона, уӕд ӕй иу ранмӕ дӕр куыстмӕ дӕр райсдзысты. Ӕмӕ ирон ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмсӕр куыд суой, иууылдӕр куы бацархайӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый дӕр рӕстмӕ разындзӕни ирон адӕм. Век глобализаци кӕй хонӕм, ӕмӕ ныртӕккӕ дзыллон информацион фӕрӕзты уӕлдайдӕр та центрон телеуынынад цы куыст кӕнынц, уымӕй тӕссаг уавӕр сӕвзӕрди. Чысыл адӕмыхӕттытӕ куы аныгъуылой стыр нациты хсӕн, уымӕй. Мах дӕр чысыл нацитӕм хауӕм, иу милуанмӕ дӕр нӕ хӕццӕ кӕнӕм. Иу заман 15 минмӕ йеддӕмӕ нӕ хӕццӕ кодта нӕ адӕмы нымӕц, ӕмӕ куыд фехъуыстон ӕмӕ кастӕн кӕмдӕрты. Афтӕмӕй Дыгургом, Уӕлладжырмӕ Къуыдаргом хистӕртӕ рахастой уынаффӕ, алы хӕдзары дӕр авд сывӕллонӕй къаддӕр куыннӕ уа. Хъыгагӕн, кӕд нӕ фыдӕлтӕй цыфӕнды нӕртон хъуыддӕгтӕ цыди, уӕддӕр нӕ алчидӕр йӕхи лӕгдӕр хуыдта, мӕ уыцы хъӕндзинад тынг фӕзынд наивдзинадыл. Бӕргӕ историйӕ хатдзӕгтӕ кӕнын куы зониккам, зындгонд топограф Иоганн Бларамберг инӕлар революцийы агъоммӕ йӕ чиныджы ныффыста философ Фукидиды ахӕм ныхӕстӕ: «Нет ни в Европе, ни в Азии народа, который мог бы оказать сопротивление скифам астинам, если бы последние объединили свои силы». Ивдзинад нӕм кӕй нӕй, кӕрӕдзимӕ лӕмбынӕг кусын кӕй нӕ зонӕм, уый зыны нӕ абоны цардыл дӕр. Райхъал кӕнын хъӕуы нӕ ирон адӕмы. Уӕнг кӕстӕртӕн зонд никуы бацамондзӕн. Стыр хӕс ӕвӕрд ис не ппӕтыл дӕр. Уӕлдайдӕр та Ирыстон хистӕртыл, ахуыргӕнджытыл, нӕ раззаг интеллигенцийыл, бинонты хистӕртыл. Уыдон хъуамӕ амоной раст фӕндаг, хорз цы у мӕ нӕу, цы нӕ фидауы ирон царды, ӕмӕ дын цӕмӕй аргъ кӕной, уый тыххӕй хистӕр хъуамӕ уа дӕнцӕг, кӕм цӕры, уым. Хъуамӕ йӕхи афтӕ дара, цӕмӕй дзы фсӕрмы кӕной йӕ алыварс цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр та фӕсивӕд.